أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъасеб рузманалъул вагӀза абизе бегьула цо чанго чиясул гьариялда рекъон, гьезул гьари тӀубазелъун гьабураб вагӀза бугин абун. Жакъад бицине бокьун буго налъиялъул хӀакъалъулъ. ХӀакъикъаталдаги гьаб цо ахирисеб бащдаб лъагӀалида жаниб абизе бегьула, чанго чиясул бачӀун букӀана гьари гьеб налъиялъул бице абун. Кинниги цо къо тӀаде щвечӀого жоги лъугьунарелъул, цин гьалъул бицине ккун, цинги цоги тема бицине ккун, гьагъадин бицинчӀого хутӀун букӀана гьаб тема. Кинниги гьа цо ахирисел къоязда гьал церегӀан жиндир васас гьабураб налъиялъул бицун эмен аскӀов вачӀараб мехалъ, дида цӀидасан ракӀалде щвана гьаб налъи ва ракӀалде ккана гьелъул хӀакъалъулъ бицине. ХӀакъикъаталдаги жакъад цинги хасго гӀолохъабаз гьаб дуниялалъул рахӀатазда хадур рекерулаго, дуниялалъул чӀухӀабазда хадур рекерулаго, ургъичӀого, цин налъиялъул хӀакъикъат бичӀчӀичӀого, лъачӀого гӀемерал налъаби гьарулел руго. Ва налъи гьабулеб заманалъ, налъи босулевги, налъи кьолевги кӀиявго чи рукӀунел руго гьудулзаби, рукӀунел руго диналъул вацал, рукӀунел руго цинги гӀагарлъи. Гьанив налъи кьезе ккараб мехалъ, тӀадбуссинабизе ккараб мехалъ, гъоб гьудуллъиги тушманлъиялде сверулеб буго, диналъул вацлъиги биххулеб буго, гӀагарлъиги биххулеб буго. Щайгурелъул налъи яги кьоларого, яги кьезе ккараб мехалъ кватӀизабун, гъолде буссунеб буго гъолъул иш. Гьединлъидал ракӀалде щвезабизе бокьун буго ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, рагӀаби: «إياكم والدين، فإن أوله هم وآخره حرب». Вореха нуж цӀуна налъиялъа, абулеб ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб налъиялъул авал гьеб буго ургъел, гьеб налъиялъул ахир гьеб буго рагъ. Щай гъодин ГӀумарица абураб, радияллагьу гӀангьу, щайгурелъул, гъоб налъи кьеялде иш ккараб мехалъ, яги налъи кьезе рес букӀунеб гьечӀо, щайгурелъул бетӀер гьечӀеб бетӀералъ, бетӀерунеб гьечӀеб гӀакълуялъ, гъоб гӀарац кодобе щварабго, хасго цӀикӀкӀараб сумма кодобе щварабго, добеги кьабулеб буго, анибеги кьабулеб буго, гъоб налъи бецӀизе кколеб къо тӀаде бачӀунелъул ургъел гьабулеб гьечӀо, хасго гӀолохъабаз кьезе ккараб мехалъ, цинги налъул гӀорцул бетӀергьан гьавги вугелъул, кьезе асулги рес гьечӀелъул, ахиркъадги гьазул гьудуллъи, букӀараб гьудуллъиги биххулеб буго, тушманлъиялде сверулеб буго, гъодинаб хӀасил кколеб буго, дагӀбадиялде кколеб буго. Чанги-чанги нухалъ гъо суал борхулеб буго имамасде, имамасул гъозе майлан налъи бецӀизе гӀарацги гьечӀелъул борхулеб буго, цинги хӀукуматалъул законалде, гьалагъалде буссунеб буго гьалъул иш ахиркъадги. Налъи, цинги гьаб дуниялалъул рокъобго, жакъа нилъеца гьеб иш гьаб рузманалъул, гьаб жакъа рузманалда, доба байбихьудаса ахиралде щвезегӀан налъиялъул бицинелъе заман гӀоларо. Элъ дида кколеб буго цо кӀигониги рузманалда алъул бицине ккелин абун, ну, жакъад дие бицине бокьун буго гьеб налъиялъулъ бугеб хӀинкъи, гӀурусалъ абуни опасность налъиялда жаниб бугеб, гьаб дуниялалдаги доб ахираталдаги. Цин тӀоцебе бицине бокьун буго дуниялалда бугеб гъолъул опасность, хӀинкъи налъи гьабурав чиясе. ГӀалимзабаз абула: «الدين هم بالليل وذل بالنهار». Налъи бугила къаси тӀаса унареб ургъелги ва къад тӀаса унареб гӀодобегӀанлъиги чиясейила абун. Щайгурелъул, гӀадан гьечӀеб бакӀалда, живго жиндаго хутӀараб бакӀалда, цо дагьабниги рекӀелъ яхӀги намусги, налъи бецӀиялъул ургъелги бугев чиясда тӀаде ургъел бачӀинчӀого букӀунаро, жинца гьаб налъи гьабунго бецӀизе ккелагури абун. Къад мехалъ, гъоб жинда тӀад налъи букӀин лъалевщинав чиясда аскӀове ккараб мехалъ, гьезда гьоркьоб гъов налъул гӀарцул бетӀергьанасда аскӀове ккараб мехалъ, цо дагьабниги рекӀелъ яхӀ-намус бугев чиясда чувствовать гьабичӀого букӀунаро, халлъичӀого букӀунаро, жив гьасие налъулав вуго, гьасдаги, гьасдаги, досдаги жинда налъи букӀин лъала абураб цо гӀодобегӀанлъи тӀаде бачӀинчӀого букӀунаро чиясе. Гьеб буго цо гьелъул букӀунеб, гьаб дуниялалъул рокъого гӀодобегӀанлъи, ургъел налъи гьабурав чиясе. Хадуб гӀемераб дандчӀвана практикаялда рачӀарал суалазда рекъон. Налъи гьабурав чияс гъоб налъи бецӀизе къотӀаде щвараб мехалъ, налъи бецӀизе рес гьечӀолъиялъ жинца гьабураб налъи цоги чиясухъа, гьасул налъи бецӀизе букӀине. ХӀатта жеги дагьал гьечӀо мисалал, хасго жакъа къоялъ, батӀи-батӀиял цӀаразда гъоркь, батӀи-батӀиял хӀиллабазда гъоркь банкалъги гӀемер гӀадамал гуккулел руго. Босулеб мехалъ кредит, чи ургъулев гьечӀо, гъоб процентал дагьалго жаллъун рихьулел руго, асул налъи бугелъул кьезе щвараб, асул налъи бецӀизе гӀололъун асухъа босулеб буго, под процент босизе ккунги. Гьанже асул къоги тӀаде щолеб бугелъул хъван бецӀизе, цогиясухъа босулеб гьале гьадинаб рахас пирамида лъугьунеб буго гьаб жоялъул. Мисал, гьединал хӀал ккезегӀан руго, диналъул вацал, нужеда гьечӀеб жо бицунеб бугилан ккоге. Элъ чи кколев вуго кӀудияб мунагьалде, чи кколев вуго рибаялде. Диналъе кӀудияб тӀаде опасность тӀаде цӀалеб буго гьев чияс. Гьединлъидал цинги дов салафус-салихӀин цоясул абурал рагӀаби руго: «لأن تلقى الله وعليك دين ولك دين». Дуца Аллагьасда дандчӀвай гьабизе дуда тӀад налъиги букӀун, дур динги цӀунун хутӀун букӀун, خير لك, дуе лъикӀаб бугила, من أن تلقاه وقد قضيت دينك وذهب دينك. Дуца Аллагьасда дандчӀвай гьабиялдасан налъиги дуца бецӀун, амма дур динги ун. Кин гъоб дин унеб? Щайгурелъул дуца бищун кӀудияб мунагьаздасан цоялъун кколеб рибаде гъорлъе лъугьана налъи бецӀизе гӀололъун. Лучше тӀад налъигун а Аллагьасда цеве, динги цӀунун. ЦӀикӀ налъиги бецӀан дица абун, под кредит, под процент кредиталги росун, налъабиги гьарун, гьедин иналдаса. Цогиги дагьал гьечӀо мисалал. Гъоб налъи босарав чи, гъов чи чанги-чанги бакӀазда, чанги-чанги мисалазда лъугьунев вуго, доб гӀарцул бетӀергьанасул, доб гӀарцул бетӀергьанас жиндие бокьухъе хӀалтӀизабулев чилъун. Гьединабги мисалал дандчӀвана. Гьелдасан гӀарз бахъун рачӀарал чагӀиги дандчӀвана. Кинаб къагӀидаялъ? Гьав налъулав вугелъул, гӀарцул бетӀергьан гьав вугелъул, гьас асда абулеб буго пуланаб жо биче. БичичӀого рес гьечӀо асе, налъулав вугелъул. Пуланаб жо босе, босичӀого рес гьечӀо, налъулав вугелъул. Жеги нуж божа, руго ситуацияби, мисалал, гьаб гӀарцул бетӀергьанас абураб налъуласда: «Дур яс пуланасе кье». КьечӀого рес гьечӀо асе, щайгурелъул тӀад кӀудияб налъи буго. Гьеле гьединаб тӀаде гӀодобегӀанлъи, цинги инжилъи, басралъи тӀаде цӀала. Яги чи вахчаризе ккола. Ибну Журайж абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ дун чӀвана ГӀумар асхӀабгун, радияллагьу гӀангьу, къотӀнун дандчӀвана ниж кӀиялго, дун вукӀана гьумерги бахчун. Гъосда дун лъана. Гьеб мехалъ гъосда жинда абулеб буго ГӀумарица: «يا أبا خالد, ле, Халидил эмен, إن لقمان كان يقول, дов Лукъманул ХӀакимица абулаанила: القناع بالليل ريبة وفي النهار مذلة». Гьеб дуца гьумер бахчи, къаси мехалъ гьумер бахчанани, гьеб чиясда гӀадамал щаклъи тӀамун жо бугила гьеб. Цо жо гьечӀого гьумер бахчуларелъулха къаси мехалъ хасго. Къад мехалъ гьумер бахчи, гьеб жо гӀодобегӀанлъи бугила бихьинав чиясе абун, гьедин абунила ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ жинца абунила ГӀумарида: «فقلت إن لقمان لم يكن عليه دين». Гьеб Лукъманида тӀад налъи букӀинчӀила гьумер бахчизе кканани. Асул рагӀабазул магӀнаха, дун гьалде ккун вуго, гьумер бахчизе ккараб хӀалалде ккун вуго дун, тӀад налъи букӀиналъ. ЛъачӀого вукӀине гъо налъуласда. Гъоле гъодин яги вахчаризе ккола чи тӀаде босараб налъиялъ. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб хӀадис имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «لا تخيفوا أنفسكم بالدين», нужеца нужго хӀинкъизаруге тӀаде налъиги босун. Ай тӀаде налъиги босун, налъиги гьабун, гьел хадур цӀалел жал, мун вахчаризе ккейги, мун цинги дов гӀарцул бетӀергьанас досой бокьухъе бокьа-бокьараб жо тӀубазабизе ккейги, ургъелги, Цинги гӀадамазда гьоркьов дурго намус, нич, мунго цо гӀодовегӀанлъиги, гьединаб жо тӀаде цӀагиналъиги гьабун, гьедин абулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго аварагас абулаанила, жиб хӀадис буго, жиб бицараб Муслимица. Бухариясги бицараб буго гьаб хӀадис: «إن الرجل إذا غرم حدث فكذب». Чиясила жинца налъи гьабураб мехалъ, хабарги бицунила, гьересиги бицине кколила. Яги гъов налъи босулелъулгоха, духъе налъи кьезе кканани, дур гъов довериялде вачӀизе кканани, дир гьадинабги-гьадинабги хӀал буго, цо-цо тӀаде гьересиги жубан, духъе налъи кьезе букӀинеха духъе. Гьанже нахъе кьезе заман щвана налъиялъул. Кьезе ресги гьечӀо, кьезе кколеги буго. Дуцаги гьеб мехалъги хабар бицунелъул гьереси бицине кколила, гьадин ккана, додин ккана, гьечӀеб жоги бицине кколила, лишь бы гъов дуда божизе гӀоло. Хадуб абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ووعد فأخلف». Гьев чияс къотӀиги кьолила налъи босулелъулха. Дица гьадигӀанасе моцӀ араб мехалъ, къотӀи къаялда рекъон тӀадбуссинабила. ГьадигӀанасе санал араб мехалъ тӀадбуссинабила абун къотӀиги кьолила. Амма налъи кьезе нахъ заман щвараб мехалъ налъи кьезе кӀолеб гьечӀелъул, хилифлъизе кколила къотӀиялъе, къотӀи хвезабизе кколила чияс. Гьеб буго гьаб дуниялалъул рокъоб цо нилъеца бацараб чанго гьитӀинаб мисал, налъи гьабиялдалъун чияс тӀаде бачӀунеб балагь-хӀинкъи, опасность налъиялда жаниб бугеб. Гьанже абунани ахираталъул. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда буго, СагӀд ибну ал-АтӀвал абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жиндир вац хун вукӀанила. Жинца нахъе тун 300 диргьамгун. Нахъе тарал гъосул рукӀанила, лъималги рукӀанила, лъадиги рикӀанила. Гьанже гъов хун цевеса аралъул дица гъоб 300 нахъе хутӀараб диргьам гъозие тӀад хвезабизе дун лъугьараб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кашфуялъ бицунха, Аллагьасул рахъалъан гъосда лъазабун вахӀюялдалъун. Жинда абуна Аллагьасул Расулас: «إن أخاك محبوس بدينه فاقض عنه دينه». Дур дов хварав вац налъиялъ ккун чӀезавун вуго, алжаналъув виччаларого. Дуца гъосул налъи бецӀейин абун. Гьединго Абу Давудица бицараб хӀадисалда, Насаиясги бицараб хӀадисалда, цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хабалъ жаназа букъараб заманалъ, жаназаги букъун, нахъе инехъун асхӀабзаби ругеб мехалъ абунила: «أهاهنا من آل فلان أحد؟» Гьаб бакӀалда вугищ хварав чиясул рукъалъул щивнигила абун. Лъицаниги жаваб кьечӀила. Гьанже жегиги рагӀизабизе гӀололъун аварагас кӀиго лъабунал такрар гьабунила гъоб, гьанив вугищ хваразул рукъалъул чийила абун. Щивниги алъачӀеб мехалъ цо сахӀабияс абунила: «Я Аллагьасул Расул, дова нахъа вахун чӀарав чи гьезул чи кколин», – абун. Гъовги аскӀов вачӀинзавун, гьеб мехалъ гъос абулеб: «Я Аллагьасул Расул, гьезул чи дун вугин», – абун. Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن صاحبكم مأسور بدينه عن الجنة». Гьав нужер хварав чи тӀад бугеб налъиялъ асир гьавун вуго, алжаналъув виччаларого. «فإن شئتم فخذوه». Нужеда бокьилин кканани, налъиги бецӀаха гьесул, нужеца гьев чи хвасар гьаве. «وإن شئتم فأسلموه إلى عذاب الله». Нужеда бокьилин кканани, виччан таха гьев Аллагьасул гӀазабалдейила, гьадин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Амру, гьаб налъиялъул амру иш цӀакъ кутакалда хӀинкъараб жо буго, диналъул вацал. Кутакалда гьелъул иш амру кьваризабун буго. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда буго, цо къоялъ асхӀабзабазда аскӀов вукӀаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «سبحان الله، ماذا أنزل من التشديد في الدين». СубхӀаналлагь абураб рагӀи кколаха, цо нилъецаги абулаго, цо жоялда гӀажаиблъи гьабураб мехалъ, цо жоялъ нилъее асар гьабураб мехалъ абулаго рагӀи, субхӀаналлагьилан абун. Гъодин абуна аварагас гӀажаиблъи гьабун ва хадуги абунила, гьаб налъиялъул иш кигӀан цӀакъ кьваризабун бугебила абун. Ва хадуб абунила: «والذي نفسي بيده». Дир нафс кодоб бугев АллагьасхӀаги гьедулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам: «لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أحيي ثم قتل», цо пуланав чи вугонани, жив Аллагьасул нухда гъазаваталда шагьидлъун чӀварав. Шагьидлъи щвана гъосие, жеги чӀаго гьавуна. Нахъоги чӀвана шагьидлъун, жеги чӀаго гьавуна. Нахъоги чӀвана шагьидлъун, жеги чӀаго гьавуна. Гьагъадин жинде чанго-чанго нухалъ шагьидлъи щварав чи вугонаниги, «وعليه دين», тӀад налъиги букӀун, «ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه», гьев чи алжаналъуве лъугьинзе гьечӀо, тӀад бугеб налъи бецӀичӀогойила абун. Лъабго нуха жинде шагьидлъи щварав чиха. Ва гьединго буго цоги хӀадисалда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъчӀванила, отказ гьабунила как базе жанаизалъул тӀад налъигун хварав чиясде, 2 динар букӀана гӀицӀго тӀад налъиха, 2 динар. ХӀатта Абу Къатадат абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, жинца тӀаде босана: «Я Аллагьасул Расул, гьесул налъи дица бецӀилин», – абун. Ай, аварагас гъосде как базе къваригӀунха. Гъосда гурхӀизе къваригӀун Аллагь. Жинца тӀаде босила гьеб абун абуна гъос, жинца бецӀила гьеб налъи. Гьанже гъоб налъи бецӀараб мехалъ, гьанже абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-ана баррадта гӀалайгьи жилдагьу». Гьале гьанже дуца гъосул тӀом цӀорозабунинха абун. Гьале гьанже дуца гъосдасан жужахӀалъул цӀа нахъчӀванин абуна жинда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, налъи бецӀун хадусала. Ай, гъолъул магӀна хал гьабе цо, цин тӀоцебе аварагас отказ гьабула как базе. Как баларин чӀун вуго гъов, тӀад налъигун хварав чиясде. Цин гъолъул магӀна кколаро, нилъги как баги гъодинал чагӀазе абул магӀна гуро гъолъул, гъолъул магӀна бичӀчӀизабулеб буго хӀадисалъе баян кьолго гӀалимзабаз, гьедигӀанги кӀвар цӀикӀкӀараб жо букӀунха налъигун тӀад хвей. Гьелде кӀвар буссинабизелъун гьабураб жо буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цин кӀиабилеги хал гьабе, гъолъул налъи бецӀун хадусала абуна аварагас, дуца гьанже гьесул тӀом цӀорозабунинха жужахӀалъул цӀаялдасайила абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги налъи букӀуна кӀиго батӀияб. Цо букӀуна лагъасдаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб налъи. Гьеб налъи бигьаяб букӀуна гӀемерго. Щайгурелъул Аллагьасул рахӀму цӀоб цӀакъ гӀатӀидаб жо буго. ТӀаса лъугьун тезе рес букӀуна Аллагь. Цоги букӀуна налъи, лагъзадерида гьоркьоб бугеб. Гьагъаб налъи бецӀун гъов тӀаса лъугьун гурого, Аллагь тӀаса лъугьи букӀунаро. Чанги-чанги чияс: «Дида дун имам хӀисабалда дандчӀвалеб бугелъулха гъоб, дихъе бачӀунеб бугелъулха гъолъул гӀарзабиги зигараги жамагӀаталъул ва халкъалъул гӀадамазул». Цоял холел руго хвараб мехалъ, хварасе кьезе батулеб буго чанги-чанги чиясул налъи. О, хун цевеса ана уже, цинги васазулги батӀа кӀудияб гъоде хӀажалъи гьечӀо, лъималазулги. Аб пакъирасда ракӀалде гӀакколеб гьечӀо налъи бецӀила абун, дов хвана гурищ, кӀочана гурила абун. Гъодинаб жоялъ къиямасеб къоялъ чи тӀуванго гьалаг гьавизе рес буго. Гьаниб дуниялалъул рокъоб гъос кьола налъи бецӀула гъурущалдалъунги, цинги хӀадисалда бицухъе динар-диргьамалъги. Доба гъоб диргьамалги рукӀунаро, гъурущалги рукӀунаро. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман мата ва гӀалайгьи дайнун», жинда тӀад налъигун цо чи хвараб мехалъ, «фалайса биддинари ва диргьами», гьеб доба налъи бецӀуларила диргьамалъги динаралъги. «Валакин билхӀасанати ва саййиати», кинниги доба налъи бецӀулила, яги гьав налъи босарасул лъикӀал гӀамалал налъул бетӀергьанасе кьун, гӀарцул бетӀергьанасе кьун, лъикӀал гӀамал асе кьолаго лъугӀанани, гьасул квешал гӀамал асде рехун. Доле доба налъи бецӀулеб къагӀида. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ин къутилта фи сабилиллагьи сабиран, мухӀтасибан, мукъбилан гъайра мудбирин», мун вугонанигила Аллагьасул нухда гъазаваталда шагьидлъун чӀварав чи, сабру гьабунха, тӀуричӀого, мухӀтасибан, дуе гъоб гъазаваталъул щолеб кириялъул хӀисабги гьабун, дун вагъулев вугин Аллагьасе гӀоло абун гьагъадин чӀваравги вуго мун. ТӀаде тушманасе унагоха, нахъе тӀуричӀого тӀаде унаго. Гьагъадин чӀварав чи мун вугонани, каффараллагьу гӀанка хатӀаяка, дур киналгӀаги мунагьал Аллагьас чурун тола. Щайгурелъул, исламалда жаниб бищун тӀадегӀанаб тӀасираб макъамалъул даража шагьидлъи босарав чи вуго мун. Кинабго чурула Аллагьас, илла дайн, налъи хутӀизегӀанила. Налъи хутӀизегӀан. Гьелъ бакӀалда аскӀов цо дагьал церенахъе ургъун лъикӀ, хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби. Нилъеца жеги хаду-хадуги бицинаха гьелъул, сунца жакъа тӀамулел ругел гӀолохъаби, сунца рачунел ругел гӀолохъаби налъаби гьаризеяли. Гьелъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Лав кана ли мислу УхӀудин загьабан», цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дов УхӀудалъул мегӀералъухъги балагьун, абунила: «Гьадаб УхӀуд мегӀергӀанасеб месед дир букӀараб анани, дун сунцаниги вохизавилароан, лъабго къоялъ тӀатӀалаха. Гьагъаб месед тӀолго, тӀубанго, садакъаде кьун гурого, гӀицӀго налъи бецӀизе бугеб хутӀун», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, налъи бецӀиялъул кӀвар аварагас нахъвугиялде буссинабулеб буго. ТӀоцебесеб иргаялда налъуде ккогеги чи. Цинги налъуде ккараб мехалъ, нилъеца хадусеб рузманалда, иншааллагь, бицине гьелъул тӀаде босе щулияб къасдги, налъи бецӀизе абураб. Налъиги гьабе хӀалалаб бакӀалда, гьеб мехалъ Аллагь гъоркье чӀола гъоб налъи бецӀизе. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.